Чӑваш Республикин ачасемпе ҫамрӑксен библиотекин Чӑваш Ен ҫыравҫисем кӑтартаҫҫӗ проекчӗ Раҫҫей кӗнеке пӗрлешӗвӗ ирттерекен конкурсра ҫӗршыври чи лайӑх 30 ӗҫ шутне кӗнӗ. Ӑна хатӗрлекенӗсем чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсемпе усӑ курса ачасем валли чӑвашла мультфильмсем ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Конкурса 50 регионтан 300 ытла ӗҫ килнӗ. Чӑваш Енри ачасемпе ҫамрӑксен вулавӑшӗн проектне тӳресем чи пысӑк балл парса хакланӑ. Раҫҫей кӗнеке пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитнине халалланӑ ятарлӑ номинацире библиотека ӗҫченӗсем чи маттуррисем пулнӑ. Эпир чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсем тӑрӑх мультфильмсем ӳкересшӗн. Вӗсем ачасене пӗчӗкренех чӑваш культурипе паллаштараҫҫӗ, чӑваш литературине юратма вӗрентеҫҫӗ. Мультфильмсене эпир ачасемпе пӗрле ӳкеретпӗр, ҫапла вӗсем кӗнекепе те паллашаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне те аталантараҫҫӗ. Мультфильмсене библиотекӑра йӗркеленӗ «Анима тус» студире ӳкерӗҫ. Ӑна валли ятарлӑ хатӗр-хӗтӗр туяннӑ. Пултарулӑх лаҫҫине иртнӗ ҫул Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе хута янӑ. Чӑваш Ен ҫыравҫисем ачасене электронлӑ вулавӑша та 2020-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме вара Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнӑ. Мультфильмсен пуххи электронлӑ вулавӑшӑн пӗр пайӗ пулӗ. Проект авторӗсем хӑйсен ӗҫне малалла аталантараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вулавӑш ӗҫченӗсем Питӗрти пӗтӗм тӗнче шайӗнчи экономика форумне хутшӑнӗҫ. Унта вара тӳресем 10 чи лайӑх проекта суйласа илӗҫ. Проектсен авторӗсен хӑйсен ӗҫӗсене Мускавра Раҫҫей пултаруллӑ эрни форумра хӳтӗлемелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков.